A few moments later. Halo guys, jadi aku mau jemput teman aku namanya Sipa. Ayo cepet yuk. Ini sudah bersama dia. Teteh Sipa. Ya, Teteh Sipa namanya itu. Nah, mari kita masak mie bareng-bareng. Oke guys, kalian mau lihat? Dan aku mau nunjukin YouTube. Gelap ya? Iya, kan salah. Ya guys, tolong bantu subscribe dong. Ini. Dan aku mau bikin konten bersama aku Meka 29 ya. Dua kamera ya kita. Pakai tablet, yang bener tablet 1, iPad, iPad 1 sama handphone 1. Salah kata. Masak lupa cok. Oh iya, selesai. Halo. Sekarang ada dua ya. Jadi bingung mau aduk-aduk yang mana. Aduk-aduk ngeliat yang mana. Oke, sekarang aduk-aduk. Aku bingung nih ya tablet aku. Lagi makan nangka. Banana aus. Biasanya Indomie itunya. Indonesia. Kenapa sih sekarang kalau senang guys suka nyanyi Indonesia dulu? Aku mah di sekolah teh gak jadi KM, gak jadi sekretaris, gak jadi bendahara. Aku jadinya siswa seksi olahraga. Seksi? Bukan seksi. Jadi yang olahraga tuh yang gak mau senam di kelas aku nanti dijiwir. Aku mau pengen jadi itu. Oke guys, sekarang bagiin dulu Sud, jangan banyak ngomong. Mau yang kamu dulu yang aku? Terserah. Aku dulu lah, teman. Sama adanya, tenang sama rata ada. Sok banyak lo banek gitu kayak. Tong loba teh yang kamu besok itu potong-potong. Tinggal. Cubit. Lila. Ini meja perigi. Mama sweater. Apa sih ini? Jangan kayak sumpit. Woi, Pak jangan ngomong. Anjay, aku juga gak bakal banyak. Pak help. Aku segini. Mana langsung sakit tuh? Si gagangnya sama Pak. Cubit. Bentar panas. Panas coy. Sekarang makan apa dulu? Susah. Makan dulu aja. 1 tahun kemudian. Tolong guys. Sama nggak? Sama. Harus sama titik apa? Bismillah. Kamu lebih lah. Allahumma barik Hai Rabbal Alamin. Ayo kita makan. Ada lagu virus guys. Dari tetangga rumah Ai. Enggak, kan 1. Nanti kalau kamu lihat ke iPad aku lihat ke HP kamu. Ya, itu ya. Ini ya guys ya. Ada apa deh? Ini kayaknya konten tergabung kita. Katanya mau pakai keras. Panjang di depan mata anjay. Astagfirullah. Dia belum tobat. Mukanya serius amat. Aneh. Siapa yang udah kebarak? Ayo cung. Bohong. Kamu juga. Siapa yang belum pernah ketemu Kang Deddy cung? Cuma Adi doang. Sakit tuh makan Cangkel. Coba sama enggak?
Nggak sabar udah habis ya, mengalihkan si Ipa tidak. Jangan lupa di follow ya Teteh Sipa. Kalau enggak, sini mau diambil matanya. Zombie kah? Apalah? Ya aku Enggak, aku enggak gitu nih. Aku sulap gitu. Sulap lagi. sorry. Gimana sih? Oh iya, sorry. I'm good to play. Ini minyak sedikit. Apalah? Ya. Potong. Potong-potong, tusuk-tusuk, tusuknya tusuk. Lain, jangan mikir kemana ya. Tahu sih? Oh, Ini sambil menerkan HP aku masuk ya, terus tinggal masuk ya. Mending 1 abad kemudian, gila. udah keburu lapar ya, Cuk. Sama kan rakus. Aku pas acara aku aja sama acara opor. Sama enggak ya? Nih. Sama Sisanya gimana? bagiin aja. Oke, kita simpan di handap aja. Ayo kita sulap sampai ininya udah habis lagi. Apalah? Cara makanku. Canda di sini masih ada tadi itu syuting. Pakai memes aku ya kan? Iya. Ayo kita makan sedikit-sedikit supaya nggak habis-habis. Kenapa sedikit-sedikit tapi sih gak lucu tau. Aku mau ambil ini. Apalah dia ini? Gimana cara motongnya, Mbak? Itu sudah ada di sana, gila. Saya makan. Dekat kali. Mana ini? Tahu gak? Yang potong ini. Habisin aja. Sama. Lebar. Nggak sama tahu. Ayo gue, yang penting mataharinya. Ambil. Enggak. Gila. Nah. Sama. Ada gatal dari masuk. Bye-bye. Minumnya jadi kami lagi. Bye-bye.